Yr Hwyaden Fach Lwyd. Un tro, roedd hwyaden fawr wen yn eistedd ar nyth. Yn y nyth roedd wyau gwyn heblaw am un. Yn fuan, crac! Allan o'r wyau daeth pump hwyaden felyn hyfryd. Ond roedd un wy bach ar ôl. O'r diwedd, daeth yr hwyaden olaf allan o'r wy. Roedd yr hwyaden yma'n wahanol i'r lleill. Pam wyt ti'n wahanol? Does neb yn fy ngharu i oherwydd rwy'n wahanol. Gadawodd yr hwyaden fach lwyd ac aeth i chwilio am rywle lle roedd yn perthyn. Gwelodd adar eraill, ond doedden nhw ddim eisiau bod yn ffrindiau gyda hwyaden fach od. Rwyt ti'n edrych yn rhyfedd, rwyt ti'n hyll! Cerddodd yr hwyaden fach lwyd i ffwrdd yn drist iawn. Gwelodd hen ddynes yr hwyaden fach lwyd a'i gosod mewn cwt. Dywedodd iâr yr hen ddynes wrth yr hwyaden fach lwyd ei bod hi am ei bwyta. Dihangodd yr hwyaden druan a chuddio mewn cors. Gwelodd adar prydferth yn hedfan yn yr awyr a dymunodd fod fel nhw. Daeth y gaeaf ac roedd yr hwyaden fach lwyd yn oer. Gwelodd ffarmwr yr hwyaden a'i chadw'n saff tan y gwanwyn. Pan ddaeth y gwanwyn, aeth y ffarmwr â'r hwyaden at y llyn a'i rhyddhau. Digwyddodd rhywbeth rhyfedd. Roedd yr hwyaden fach lwyd wedi tyfu i fod yn alarch hardd. Yn y diwedd, roedd yr hwyaden fach lwyd yn hapus, a hi oedd yr alarch harddaf a fu.